بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اليوم لقاؤنا هو عن السبب الوحيد لهذه الحياة والهدف الوحيد لهذه الحياة. يختلف نمط الحياة والأسلوب والسلوك بحسب الهدف، ولا يستقيم ضمن فريق أو الأسرة أو البلدة أو الدولة إذا تعددت الأهداف وكانت متناقضة. وهذا واضح من أبسط أمور الحياة. إذا ركبنا في حافلة، في سيارة، في باص، وشخص يريد أن يصل إلى بيروت والآخر يريد أن يصل إلى صور، لن يستقيم السير ولن نصل إلى النتيجة. القرآن الكريم بيّن هذه المقاصد: حرث الدنيا وحرث الآخرة، من كان يريد حرث الدنيا ومن كان يريد حرث الآخرة. والرسول عليه الصلاة والسلام كذلك بيّن أهمية القصد والهدف والنية. فمن أشهر الأحاديث التي تفتتح بها الكتب قوله عليه الصلاة والسلام: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. وكذلك بيّن النبي عليه الصلاة والسلام أن هذه النوايا تحرك الإنسان. كل الناس يغدو، كل الناس الصبح يطلعوا من بيتهم ويمشوا، فبائع نفسه فموبقها أو معتقها من النار. شخص يبيع نفسه يمشي في طريق التحرر من النار ودخول الجنة، وشخص آخر يمشي في طريق دخول النار والعياذ بالله سبحانه وتعالى. محاضرنا اليوم هو محاضر يشترك معنا في عدة مشتركات في البلدة هنا في السلطان يعقوب، منها الإسلام. فهو بفضل الله سبحانه وتعالى اعتنق الإسلام وابنه 11 سنة، بحث عن الحقيقة واعتنق هذا الدين. وكذلك هو من أصل برتغالي ويتكلم البرتغالية التي تعلمها من أمه، وإن كان ولد ويعيش في بريطانيا. والمنتدى للتعريف بالإسلام والحوار بين الثقافات سبق أن استضافه على محاضرات عدة في المناطق اللبنانية، ومنها محاضرة كانت في الجامعة اللبنانية الدولية في الخيارة. كما أنه في هذه الاستضافة ستكون له دورة في الرد على الإلحاد، وهذا من ضمن اهتماماته واختصاصاته مسألة الإلحاد، هذه المشكلة والمرض الذي قد يقع فيه بعض الناس. وواجب الأطباء والصيادلة والباحثون هو البحث عن العلاج قبل وقوعه، كما كان يفعل سيدنا أبو حنيفة: إن نتهيأ للبلاء قبل وقوعه حتى إذا وقع عرفنا كيف ندخل فيه ونخرج منه. الداعية عبد الله الأندلسي كما سمى نفسه، واسمه الأصيل فيليب سانتوس، أليس كذلك؟ فيليب سانتوس. وقد قدم في هذا اللقاء بدعوة كريمة مشتركة بين جمعية السلطان يعقوب والمنتدى للتعريف الإسلام. نترك له الكلام ونشكر بترجمة الذي سبق أن ترجم لنا في هذا المسجد الكريم في محاضرة الأستاذ الدكتور وسيم أبو ياسين، فليتفضل محاضرنا مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم محمد وعلى آله الطيبين وصحبه الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Eu escutando que a maioria das gente aqui fala português, é verdade? Leva as mãos, sinto perceber português. Ok. Irmãos e irmãs, é um grande prazer estar com todos vocês hoje. Gostaria de
agradecer a presença de todos e também gostaria de agradecer a Mesquita por sediar este evento. Ouvi dizer que أخواتي إنه لمن داعي السرور والفخر أن أكون بينكم اليوم في بعض الأماكن بيعرفوا اللغة البرتغالية لهذا اللقاء. Ouvi dizer que esta cidade tem uma alta porcentagem de imigrantes que volta do Brasil. وقد بلغني أن هذه البلدة فيها نسبة عالية من المهاجرين الذين عادوا من البرازيل. Fiquei bastante chocado por saber que quando eu fui para o Lebanon, serei convidado a dar uma palestra em português. تفاجأت جدا عندما عرفت أنني في دعوتي إلى لبنان سألقي محاضرة باللغة البرتغالية. Algo que eu não faço na Inglaterra. وهو الأمر الذي لا أفعله في بريطانيا. Antes de começar, gostaria de explicar algo sobre mim mesmo. Nasci na Inglaterra, mas meus pais são de origem diferentes. قبل أن أبدأ أريد أن أشرح شيئا عن نفسي. فقد ولدت في بريطانيا لكن والدي هما من فرنسا. A minha mãe é portuguesa e eu aprendi português sempre que visitei a minha família em Portugal. وأمي برتغالية. أمي برتغالية وقد تعلمت اللغة البرتغالية منها من دوام التحدث والممارسة. Meu pai tem nacionalidade francesa e veio originalmente de colônias norte-africanas de França antes da independência. وأبي هو من التابعية الفرنسية وقد جاء إلى بريطانيا قبل الاستقلال. Por isso falo pouco de francês e português. ولذلك فعلت لي بعض اللغة الفرنسية والبرتغالية. Eu sou convertido ao Islã e venho aprendendo lentamente o árabe durante meus estudos contínuos sobre o Islã. وأنا قد اعتدت الإسلام بفضل الله سبحانه وتعالى وتعلمت اللغة العربية ولا زلت بناء على دراستي حول هذا الدين الحديث. No entanto, meu árabe não é perfeito, então estou pouco envergonhado de apresentar esta palestra em árabe. Então eu humildemente me desculpo por isso. وكون لغتي العربية ليست متقنة فأنا أعتذر ومستحي من أن أقدم هذه المحاضرة بغير هذه اللغة الإسلامية الأصيلة وأعتذر من ذلك. Além disso, que sou perfeccionista e meu português não é perfeito também. كما أن اللغة البرتغالية ليست كذلك متقنة. Já que morei na Inglaterra durante toda a minha vida, também estou pouco envergonhado de apresentar esta palestra totalmente em português. وكوني عشت في بريطانيا طوال حياتي فكذلك لا أجد من المناسب أن أكمل هذه المحاضرة كاملة باللغة البرتغالية التي لا أحسنها بإتقان. Então, com sua permissão, eu vou transferir para o inglês para evitar me envergonhar ainda mais. وبالتالي سأتحول إلى اللغة الإنجليزية حتى نصل إلى الهدف بشكل أدق. Se você quiser falar comigo em português depois da palestra ou fazer perguntas em português, terei prazer em responder. وإن كانت لأحدنا من الحاضرين سؤال باللغة البرتغالية إذا كان ذلك يفضله ويحسنه فيمكن ذلك بعد المحاضرة بإذن الله سبحانه وتعالى.
desculpa de todos os agentes que consta estudando português. واعتذر ممن قد بلغه بأن المحاضرة ستكون باللغة البرتغالية وقد تم الانتقال. Os irmãos escutaram isso porque já saberão que vai ser em inglês. Ok. Ok, não problema. Okay, Bismillah. The lecture today was, or is, about the purpose of life and how there can only be one conclusion, one answer to this question if we look at the world around us. السلام عليكم. الهدف من المحاضرة اليوم هو الهدف من الحياة. عنوان المحاضرة يعني الهدف من الحياة. وهل نستطيع أن نصل إلى جواب على هذا السؤال؟ So, in the modern world, we hear a lot about the issue of the purpose of life, and in the West, we are told that it's a question that you can't answer. في عالمنا الحاضر نسمع الكثير عن ما هو هدف الحياة، وفي الغرب يعلموننا أنه سؤال لا يمكن الإجابة عليه. So in the West they argue that you should accept other people's opinions as being equally true as well, because ultimately we can't answer this question of the purpose of life. فيعلموننا في الغرب أنه يجب تقبل كل الأجوبة على هذا السؤال على أنها أجوبة صحيحة، لأننا لا نستطيع الإجابة المحددة على هذا السؤال الذي هو يعني ما هو هدف الحياة. But then what they tell people is that they say good and bad will now be defined in a different way from your religion and from whatever belief you came from, and it will be based purely on whether you cause physical harm to people or not. ثم يقولون أن الخير والشر يتم تعريفهم بناء على الخلفية التي تأتي منها أو الديانة، وهل أنت تسبب الضرر الجسدي للأشخاص يعني للناس الآخرين أم لا. And then attached to that idea was the idea that as your purpose of life is to seek sensual gratification, to gratify whatever desires or impulses that you have. وفكرة أخرى مرتبطة بهذه الفكرة أنه الهدف من الحياة هو أن تحصل على إشباع كل الغرائز والشهوات التي لديك. هذا هو الهدف من الحياة عندهم. Now, when you first hear it, especially people who don't live in the West, but most of you have lived in Brazil, so you know it's a Western country, well, westernized country. But when you first hear it, the idea of do whatever you want, as long as you don't physically harm people, sounds like a perfectly reasonable idea. عندما تسمع هذه الفكرة للوهلة الأولى أنه تستطيع أن تفعل أي شيء بشرط أن لا تضر الآخرين، فتبدو كفكرة جيدة للوهلة الأولى. But we all know that people can affect each other more than just physically causing harm. نحن نعلم أن الناس باستطاعتهم التأثير في بعضهم البعض أكثر من فقط يعني تسبب بالضرر للآخرين. Which is why about 100 and something years ago in many Western countries they banned the selling of drugs, even though drugs is consensual. You sell it if they want to buy it, if not they want to buy it. Why is that not allowed? If you believe that you can do whatever you want as long as you don't physically hurt people against their will. لذلك منذ ما يزيد على 100 عام تم منع بيع المخدرات مثلا في الغرب، مع أنها لا تسبب يعني ضرر مباشر للأشخاص، وهي بيع بالتراضي، شخص يعرض وشخص يشتري. And then they have laws which can punish people for spreading bad rumors about other people to harm their reputation and damage their business interests. كذلك لديهم قوانين ضد الممارسات التي تحاول أن يعني تضر بسمعة أحد الأشخاص أو تضر بمصالحه التجارية.
And then they also noticed that people who were told that their purpose of life is just to get constant satisfaction every day, they realized that people who become rich or successful and achieve that goal start being depressed when they reach that goal. ثم لاحظوا بعد ذلك أنه عندما يحصل الإنسان على كل رغباته وكل شهواته ويصبح غنيا ثريا فيتحول إلى الاكتئاب ويشعر بالاكتئاب بالرغم من كل هذا. Because if you achieve that you have a big house, more than one car, let's say 2-3 sports cars or special luxury cars, you have big plasma screen TV, you have wife or girlfriends if you're in Brazil maybe as well, yeah. You have all these things. Then what next? What else is there now to live for? What do they do with the rest of their life? إذا كان لديك منزلا كبيرا وسيارات متنوعة ولديك زوجة ولديك كل ما تريد فما هو الهدف من الحياة بعد ذلك؟ Soon they realized that the cigarette doesn't taste as sweet as it first did when they first tried it, or the marijuana tasted as sweet as they first tried it or gives them the same high, or now then even the cocaine, even then that starts to become they get used to it and it's no longer giving them the high, making them feel alive anymore. حتى المدخنين أو الذين يتعاطون المخدرات في البداية يشعرون أنها تشعرهم بالنشوة وبالفرح، ولكن بعد أن يعتادوا عليها لا يشعرون بنفس الفرح أو النشوة بعد ذلك. And what happens to many of them is they take even more drugs to reach that or maintain that same high, eventually leading to overdose or in some cases death by malnutrition because they forgot to feed themselves properly and buy food. ثم يعني عندما يعتادون على المخدرات يأخذون جرعات أكبر وأكبر لكي يصلوا لنفس مستوى النشوة التي وصلوا إليها سابقا، وقد ذلك يؤدي إلى الجرعات الزائدة التي قد تؤدي إلى الوفاة وأحيانا من سوء التغذية لأنهم قد ينسون أن يغذون أنفسهم عندما يتعاطون المخدرات. And because, or rather what they noticed is that the human body itself rebels against them. When you take drugs and increase your serotonin and your endorphins, at some point the brain will try to adapt to bring you back from a high to normalcy, and that meaning that you have to increase the dose to get the same high again. ثم لاحظوا أن الجسم الإنسان قد يعمل ضده في هذا الجانب، حيث أنه عندما يعتاد على مستوى معين من المخدرات ويفرز الجسم هرمونات معينة فيصبح الجسم بحاجة إلى جرعات أكبر وأكبر ليصل إلى نفس مستوى النشوة. And the problem is that when you're taking these drugs to get your dopamine high, when you stop taking the drugs, because your brain has adapted to expect high levels of these drugs, you start to feel pain, you start to feel fever, you get withdrawal symptoms, because basically your body has been adapted to maintain normalcy at a high level of drug intake. وعندما يأخذ الإنسان المخدرات بكمية أكبر ويتعود جسده على ذلك ودماغه يتعود على ذلك، فعندما يحاول الامتناع عن تعاطي المخدرات يشعر بالألم ولا يتحمل ذلك. It seems as if whatever designed the human body, or indeed any biological creature, designed it such that the purpose of it wasn't to continually experience maximum pleasure at all times. يبدو كأن الذي صمم الجسم البشري، جسم الإنسان أو أي مخلوق آخر، لم يصممه لكي يجرب أو يعني يشعر بالفرح الدائم والنشوة المستمرة. And this is interesting if you reflect upon what the Quran said when it said that Allah will show them signs even within themselves. He'll make the truth manifest. وهذا يجعلنا نتفكر في القرآن الكريم عندما ذكر أن الإنسان يعني بالمعنى أنا رح أقولها
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم الحق. So there was that. And then as they were implementing their system, they realized that if they allowed the rich to own any property they wanted and do with their property as they see fit, they did certain policies that created a concentration of wealth that deprived wealth from the poor people. ثم عندما طبقوا هذا النظام أن يسمحوا للشخص بأن يمتلك كل ما يشاء ويزداد غنى وغنى، فأصبح نتيجة هذا النظام أنه كلما ازدادوا غنى كلما ازداد البعض الآخر في المجتمع فقرا. Say, let's take an example. Say for iftar, during Ramadan is coming, so say for iftar, iftar is going to come and the rules are given to everybody that you're not allowed to steal plates from people's hands and food from their hands. And you say, good, okay, the food is in the table in the corner of the room, go to it. And the people who are nearer the table run to it and take all the food. And they say, we didn't do anything wrong, we didn't steal plates from people's hands, we didn't take the plates. مثال ذلك مثلا في الإفطار في رمضان، إذا كان الطعام على طاولة في الزاوية والمسجد مليء بالناس وقلنا لهم لا تستطيع أن تأخذ من أيدي الناس أي طعام، أي صحن يعني فيه طعام، ولكن قلنا تستطيع أن تأخذ من الطاولة ما تشاء، فالأشخاص القريبين من الطاولة سيأخذون الكمية الأكبر ثم سيقولون نحن لم نخطئ، لم نفعل أي شيء خطأ، فقط أخذنا من الطاولة. So even though you didn't violate anyone's rights directly, you didn't attack someone or steal from them, but you can deprive people of what they need to live indirectly, without directly stealing from them. على الرغم من أنك لم تأخذ أي شيء من أي شخص مباشرة ولم يعني تتخطى القانون، إلا أنك بطريقة غير مباشرة حرمت الكثير من الناس من أخذ حقوقهم. So that was noticed in Western society. And then they said that we will tolerate difference of opinion. We will tolerate اختلاف في الاعتقاد. But if you express an opinion that judges somebody's actions which we think is halal, like in the West now, same-sex marriage, you are being intolerant of them and you have to be quiet. ثم قالوا تستطيع أن يعني تتقبل أو تستمع إلى كل الآراء مهما اختلفت الآراء، ولكن عندما تخالف رأيهم مثلا الزواج المثلي هم يسمحون به، فإذا خالفته يقولون أن أنت يعني لا تتحمل آراء الآخرين ولا تتقبل آراء الآخرين. So they said that from their perspective, the halal and the haram was what causes harm to people and what doesn't cause harm to people by consent. So if two men want to engage in a relationship, that is for them considered to be halal because it doesn't go from their basis. It doesn't go against consent of these two people. فحسب تعريفهم في الغرب أنه إذا تم إنشاء علاقة بين شخصين ولو كانت علاقة يعني بنظرنا نحن غير شرعية بين رجلين يعني، فبنظرهم أنه هذا ليس فيه شيء خطأ لأنها لا تسبب ضررا لأي أحد. And then they said committing adultery is halal because it is done consensually between two people. ثم أضافوا أن الزنا يعتبر حلال لأنه تم بالتراضي بين شخصين. And then they said, of course, riba or interest they said it's halal because it's a consensual contract between two people. وكذلك اعتبروا أن الربا حلال لأنه أيضا تم بالتراضي بين شخصين. So if they declare this halal and you say it's haram, you by expressing your opinion, you're causing a dhulm, an oppression against those people who are doing something which you should agree is halal. بما أنهم اعتبروا كل هذه الأشياء حلال، فإذا أبديت رأيك بأن هذه الأشياء ليست حلال تعتبر أنك أنت الظالم وأنك أنت المخالف. And now they say that merely expressing your opinion
is being intolerant of other people. That if you don't agree with what they're doing, or you agree that what they're doing is halal, you are being intolerant of what they're doing. فمجرد إبداء الرأي من ناحيتك أو عدم موافقتك على ما يفعلون تعتبر أنك أنت الشخص الذي لا تتقبل الآخرين. And this was because in the 19th century, a Western philosopher called John Stuart Mill, if you remember John Stuart Mill, said that public opinion can be more oppressive than government law. وهذا يعود إلى مقولة قالها فيلسوف اسمه جون ستيوارت ميل في القرن التاسع عشر. قال أنه الرأي العام قد يكون أكثر ظلما من القوانين الموجودة في الدولة. So to make a country liberal and free, not only do you have to take away the prohibitions of the laws, but you have to change public opinion if need be by pressure. لكي تكون دولة معينة حرة وتتمتع بالحرية يجب أن ليس فقط يعني تهتم بالقوانين ولكن يجب أن تغير الرأي العام حتى ولو اضطر أن يكون ذلك بالقوة. And because they thought that people should be free to do whatever they want without causing physical harm, it produced constant contradictions within their own deen. ولأنهم اعتبروا أن الإنسان باستطاعته أن يفعل أي شيء طالما أنه لا يسبب ضرر مباشر للآخرين. تسبب هذا لهم بمخالفات ضمن ديانتهم نفسها. Then you had people being told within this system that the purpose of life is to seek pleasure. But then they looked at the world and they saw that there was so much pain. ثم قالوا في نظامهم يعني في الغرب أن الهدف من الحياة هو البحث عن الملذات ولكن عندما ينظرون إلى العالم من حولهم وجدوا أن هناك الكثير من الآلام في العالم. So they took the belief that the purpose of life is to seek pleasure, but those people who believed in God assumed that this must be what God wanted as well, for you to seek pleasure. فاعتمدوا المبدأ الذي يقول أن الهدف من الحياة هو البحث عن الملذات. والأشخاص الذين يؤمنون بالأديان أو يؤمنون بالله في الغرب اعتبروا أنه لابد أن هذا ما أراده الله لهم أن يبحثوا عن الملذات. So when they saw that there is suffering and there is fitan and there is pain and there is injustice in the world, instead of questioning their belief as to what the purpose of life is, the seeking of pleasure, they thought, oh, maybe there's no God. وعندما لاحظوا أن هناك آلام وهناك فتن وهناك مصائب في العالم بدل أن يعيدوا النظر في اعتقادهم أن الهدف من الحياة هو الملذات أصبحوا يعتقدون أنه ليس هناك إله والعياذ بالله. And when I encounter such people, I ask them, excuse me, who told you that God made you merely just to experience complete and perfect pleasure? Who told you this? وعندما أقابل أحد هؤلاء الأشخاص أسألهم من أخبرك أن الله خلقك لكي تتمتع بالملذات فقط؟ I ask them, did God make you just to put you straight into Jannah? And is he your cosmic genie, like the genie, the genie that will grant you wishes? You ask him, and he's only there to give you whatever you want. ثم أسألهم أيضا هل خلقك الله لكي تذهب مباشرة إلى الجنة؟ هل خلقك الله لكي تذهب بشكل يعني سحري أو هل مثل الجن المارد يعني أنه يحقق لك رغباتك أنه أنا أريد أن أذهب إلى الجنة فتذهب إلى الجنة؟ It is the assumption that God is here to serve us, that when we see injustice in the world, we assume that He doesn't exist. هي الفرضية التي لديهم أن الله موجود لكي يلبي لنا حاجاتنا هي التي دفعتهم إلى الاعتقاد بأن الله غير موجود عندما يرون الآلام والفتن في العالم. But what they should have realized
inside themselves is that God created both pain and pleasure together. So we should have at least, if we didn't have wahi, if we didn't have revelation, we should have at least concluded that whatever our purpose in life is, it required both pain and pleasure to be part of it. ما كان ينبغي عليهم أن يدركوه هو أن الله الذي خلق المتعة خلق الألم كذلك، وحتى لو لم يأتي الوحي بالمنطق كان ينبغي أن يستنتجوا أنه لابد لكي نفهم الواحد منهما يجب أن نفهم الآخر، يعني الألم والمتعة. And so this is what happened in the West, is that many people, although not all, many people became atheists. Others even started doubting whether even reality exists. They're called nihilists. I don't know if you can translate that. Nihilists. It means they don't believe that reality even exists. We like it's an illusion. Anyway, yes. They started to doubt everything. فلهذا بدأ عدد كبير من الأشخاص في الغرب أن يشكوا بكل شيء، ليس فقط أن يشكوا بوجود الإله ويذهبوا إلى الإلحاد، بل أن يشكوا في وجود الواقع والحقيقة، فاعتقدوا أننا نعيش في وهم، أن ليس هناك واقع. يعني. I'll say nihilism, is it nihilismo? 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 No, in Portuguese. So people who don't believe, okay, or no clear de nada. يعني لا يؤمنوا بأي شيء، يؤمنوا أنه يعني السفسطائية الذين ينفون حقائق الأشياء، لا توجد حقائق في الكون. So let's start by looking at the universe, looking at the reality, and seeing at what we can conclude from the purpose of life. Because I didn't have revelation to guide me when I was trying to look for the truth. I had to start by just thinking about what I can see. دعونا ننظر إلى العالم وننظر إلى الواقع لكي نحاول أن نتوصل إلى الحقيقة، لأنني الكلام له طبعا عندما بدأت أن أؤمن لم يكن لدي وحي، ولكن بدأت أنظر إلى الحقائق لأتعرف على الحقيقة. And the process of looking started me on a journey by which, when I encountered Islam, eventually after thinking about many things and looking at different religion theories, Islam was telling me a lot of what I already believed, I had already concluded after observing. It was part of my fitrah to end up on Islam. وعندما بدأت هذه الرحلة نظرت في العديد من الديانات والعديد من المعتقدات، ولكن عندما وصلت إلى الإسلام وجدت أنه أجاب على الكثير من أسئلتي التي كنت قد توصلت إليها بالفطرة. Yeah, it was a rihla, it was a journey. Journey, yes. So we start. Firstly, let's start with the beginning. So we look at the universe and we don't see nothing, we see things exist. Things exist. So the question is, where did everything come from? ننظر إلى العالم من حولنا ونرى وجود العديد من الأشياء من حولنا في العالم، فالسؤال هو من أين أتت هذه الأشياء أو المخلوقات؟ Well, there's three possibilities. Either the universe created itself, came from nothing, or it is infinite, eternal, unchanging, or it was created by something else. هناك ثلاثة احتمالات، إما أن العالم جاء من العدم، أو أنه خلق نفسه وهو يعني أزلي، أو أن العالم قد خلق. So everyone will usually agree, even atheists, that something doesn't make itself. Something doesn't make itself. حتى الملحدين يوافقون أن لا يمكن أن يعني لأي شيء أن يخلق نفسه. But they say that the universe maybe was never created, it has always existed. فلذلك يقولون أن العالم الكون لم يخلق ولكنه موجود منذ الأزل. But there's two problems with this argument. One is, if the universe has always existed for eternity, there was an infinite amount of time before this,
then it means that we would have had to have crossed over an infinite amount of time to get to this point in time. هناك مشكلتان في هذه المقولة، أنه لو العالم موجود منذ الأزل كان لابد لنا أن نتخطى يعني كمية من الوقت لا متناهية لكي نصل إلى النقطة التي نحن فيها الآن. Now, if I told you that this lecture will begin, that before this lecture begins, I told you that it will begin, just wait an infinite amount of time and then it will begin. Will this lecture ever start? لو أنني كنت قد قلت لكم أن هذه المحاضرة ستبدأ بعد أن تنتظرون كمية من الوقت لا متناهية، هل كانت هذه المحاضرة ستبدأ؟ And if I told you that this lecture will end after an infinite amount of time, will this lecture ever end? وكذلك إذا قلت لكم أن هذه المحاضرة ستنتهي بعد وقت لا متناهي لا نهاية له، هل ستنتهي أبدا؟ No, for both those cases. لا، لن تنتهي، يعني بالحالتين الجواب هو لا. That means that to get to this point, there would have had to have been a beginning somewhere. هذا يعني أنه لكي نصل إلى النقطة التي نحن فيها الآن لابد من وجود بداية ما. And the second argument is that everything in the universe is finite, محدود. المشكلة الثانية أنه كل شيء في هذه العالم محدود، له حدود. So a simple question, and I always ask this to atheists. I bring them usually a rock, if I can find a natural rock. I can use this bottle, and I always ask them, how do you know that this bottle or the rock was created? عندما أتناقش مع الملحدين أحضر إما حجر أو حتى هذه القنينة، ثم أسألهم كيف تعرف إذا كانت هذه القنينة مثلا أو الحجر مخلوقة. So if they say, oh, the rock, maybe we don't know if this bottle or this rock was created, but they say with the bottle, I've seen the bottles like this being made. And I've seen maybe documentaries about how rocks form naturally in the Earth's crust. فيقولون أنه بالنسبة مثلا للحجر نحن نرى الحجار كيف تتكون بشكل طبيعي في القشرة الأرضية، أو بالنسبة للقنينة رأينا فيلم وثائقي كيف تتم صناعة القناني، فيعني نعرف بدايتها. But then I always try to play a little trick on them and I say, but did you see this particular bottle being created and this particular rock being created specifically? ثم أسألهم سؤال محير بعض الشيء، أقول لهم هل رأيت هذه القنينة بالتحديد أو هذا الحجر بالتحديد وهو يخلق أو يصنع؟ I say maybe this is an eternal bottle of which all other bottles are just a copy of. ثم أقول لهم للملحدين ممكن هذه القنينة هي قنينة أزلية موجودة منذ الأزل، والقنائن الأخرى هم نسخة مستنسخة عنها. And maybe the rock I'm showing him, maybe this rock is a rock that came to Earth from space and has always existed even before this universe. Maybe it's an eternal rock. أو أن هذا الحجر هو كذلك حجر أزلي موجود على الأرض منذ الأزل. Now they actually don't know how to respond to it because they know in their fitra and deep in their aql that these things were created even though they didn't see them be created. فيحتارون في الإجابة عن هذه الأسئلة لأنهم يعرفون بفطرتهم أنه لا يمكن أن تكون هذه قد أتت بشكل صدفة، لابد أنها قد صنعت أو خلقت. But there is a simple argument I tell them to make them realize their mistake, which is if I take any bottle or a rock and I say, if this is an eternal bottle, nothing made this bottle, then why is it this particular size? ثم أقول لهم إذا كانت هذه القنينة قنينة أزلية لم يصنعها أحد، لماذا هي بهذا القياس المحدد؟ Why not half the size or double the size or a different color or a different material, metal maybe?
لماذا لم تكن نصف هذا القياس أو ضعف هذا القياس أو لون مختلف أو من بضاعة مختلفة؟ Or if I was to take a naturally occurring rock, and if it was, let's say it was grey, because a lot of rocks here are grey, I say, why is it not yellow rock, or red or orange rock, which do exist? Why is it not bigger, or half the size, or a different material altogether? أو إذا كان المثال عن الحجر أقول لهم لماذا هذا الحجر لونه رمادي مثلا؟ لماذا ليس لونه مثلا أحمر أو أصفر؟ هناك حجار حمراء أو صفراء، لماذا هو بهذا اللون المحدد؟ The answer is that if something didn't make itself, and it itself is finite, so محدود, then there must have been something outside it that gives it its had, its limits, of its existence. فإذا كان هذا الشيء لم يصنع نفسه وهو محدود الحجم واللون، فلا بد أن هناك من أعطاه هذا الحجم وهذا اللون وهذه الخصائص. And isn't it that when you create something, or anything is created, what you're doing is you're just drawing the had, the boundaries of its existence, then it exists. عندما تصنع شيئا ما أيا كان هذا الشيء، أنت في الحقيقة ترسم حدود هذا الشيء وثم تصنعه ثم يصبح موجودا. So then the atheists might say, okay, all these things that we can see were created, but maybe they were created by something else that is also mahdud, and that was created by something else that was mahdud, and something else that was mahdud, and something else that was mahdud forever. بعد ذلك قد يجيبون أنه لديك حق أن هذا الشيء صنعه أحد ما، ولكن هذا الأحد ما أيضا صنعه أحد آخر محدود، وهذا صنعه أحد آخر محدود إلى ما لا نهاية. But the problem is, if I was to say that this bottle was made by another bottle that came before it, and that bottle was made by another bottle that came before it, and there was an infinite chain of bottles, and to get to this bottle you have to finish crossing an infinite chain of bottles, you would never reach this one. فإذا كان هذه القنينة قد تم صناعتها لنقل من قنينة أخرى، وهذه القنينة صنعتها قنينة أخرى وأخرى إلى ما لا نهاية، فكان يتوجب علينا أن نتخطى كل هذه القنان، يعني نصل إلى هذه القنينة، فبالتالي لن نصل إليها. So ultimately the only way to get out of this contradiction is to agree that must have been a beginning to this chain of creating things. الطريقة الوحيدة للخروج من هذه المعضلة أن نعتقد أنه لابد من وجود بداية لخلق هذه الأشياء. And this thing, then people say, but how do you know this thing that started creating these things, how do you know that isn't created as well? ثم يجيبون أنه كيف يتسنى لك أن تعرف أن الذي تقول عنه البداية وخلق هذه الأشياء، كيف تعرف أنه هو نفسه لم يخلق؟ But here's where we show them that the problem they found was they had a chain of mahdud things. The only way to break that chain, to stop it from going forever, is to say it started with something that is غير محدود. واضحة أن نجيب على هذا السؤال أنه سلسلة هذه المحدودات التي خلقت إلى نقطة معينة، البداية أن الذي أوجد هذه الأشياء هو غير محدود. And since the definition of creation, of creating, is making the had of something into and to give it existence, if something doesn't have had, then it doesn't need anything to make its had for it if it is غير محدود. بما أن تعريف المخلوق أو المخلوقات أن لها حد، الذي صنع كل هذه الأشياء في البداية لا يحتاج إلى حد. So then they accept, okay, غير محدود, infinite, but how do you know it has a mind, an aql, or a will? قد يوافقون معك، يقولون جيد أنه الذي أوجد هذه الأشياء غير محدود، ولكن كيف تعرف أن له عقل أو له إرادة؟ Yeah, they ask, how do you know it has an irada, a will? And you say, well, if this thing
creates things, but is the first cause, the first thing in all creation. Nothing is making it make things. إذا كان هذا الشيء هو الذي يخلق هذه الأشياء وهو السبب الأول، يسمى السبب الأول، لا شيء يجعله يخلق هذه الأشياء. Because it's the first cause, it doesn't have any smaller mechanisms inside it that automatically makes things like a factory line or a clock. لأنه السبب الأول، يعني الموجد الأول، لا يحتاج إلى أي شيء يدفعه إلى أن يفعل هذه الأشياء. So that if it creates everything, it creates things, it must do so only because it chose to do that. فهذا يعني أنه إذا كان خلق كل هذه الأشياء لابد أنه خلقها لأنه اختار أن يخلقها، لم يدفعه أحد. And the ability to choose is the definition of irada. والقدرة على الاختيار هي تعريف الإرادة. This means then that this thing that created everything, it did so deliberately and intentionally. هذا يعني أن الذي خلق كل هذه الأشياء خلقها بطريقة قصدية ويعني بطريقة مقصودة. And if everything that exists was meant to exist, then that is when we can say that everything has meaning, has intention behind it. وكل شيء مخلوق موجود في هذا العالم له يعني سبب لخلقه وهناك هدف من خلقه. And kind of to finish up, because we're getting near the end, just say that's enough. لكي نختم لأننا قربنا على الانتهاء. The first thing demonstrated by Allah subhanahu wa ta'ala creating this creator, we're going to call it Allah subhanahu wa ta'ala, creating all things, is that all things are a proof, an ayat of his ability to create. وكل شيء يعني خلقه الله، أو إذا ما عم يحكي مع الملحدين خلقه هذا السبب الأول، كل شيء هو دليل على وجود هذا الخالق. So the السماوات والأرض is ayat of Allah. Oh, you don't need to translate. Okay. This is okay. Everything is the ayat of Allah. But not everything has the exact same special purpose after that. Repeat, please. Okay. Everything is a proof of God's existence. Everything is a proof of God's power. But not everything, everything should we have this as a common purpose. But after this, we serve it this purpose in different ways. We serve the purpose in different ways. على الرغم من أن كل شيء هو آية من آيات الله ودليل على وجود الله، ولكن كل شيء يحقق هذا الهدف بطريقة مختلفة. For the rock, its purpose is just to exist, change, and be destroyed at some point. الحجر، الهدف من وجود الحجر هو وجوده ثم تغيره واستخدامه ثم يتدمر بالآخر. Okay. To the child that is born and maybe doesn't reach adulthood, it was just to experience the universe for a little bit before going back to Allah subhanahu wa ta'ala. الطفل الذي يولد ولا يبلغ يعني البلوغ، قد يتوفى قبل ذلك، الهدف أنه يعني يخوض التجربة في هذه الحياة. And for you, it is it is imtihan, a choice now to use your aql and your irada to choose to worship God voluntarily, because the rock can't choose. So Allah has given you special characteristics, so you can, your purpose to glorify God is to make a choice to worship Him. والهدف من وجودك أيها الإنسان هو أنك تختار أن تعبد الخالق، تعبد الله، لأن الحجر لا يستطيع أن يختار، ولكن أنت كإنسان تستطيع أن تختار. And you can't make a choice without imtihan, and there cannot be imtihan without pain and pleasure. ولا يمكنك أن تختار دون أن تمتحن، ولا يمكن أن تمتحن بدون وجود الألم والمتعة. And so, brothers and sisters, the Quran and all this argument is contained in the Quran itself, and Allah has given us a message to us to help us realize what our purpose of life is. And inshallah, let's open this book and look at it with new eyes.
كل هذا الكلام الذي قلناه موجود ومذكور في القرآن، فإذا فتحنا القرآن الكريم وقرأناه تفتح بصيرتنا ونفهم الأمور على حقيقتها. بارك الله فيكم.